สาธุอ๋อที่ข้าโนที่ข้าคิงข้าทานในยามเหลียวเฮาหาเจ้าข้าสางผีสัตว์กวนวิญญาณสดาดังมุดดังเสียงเฮาข่าวันคุบความน้อมไว้ตามดีพระตราสังขายนาดอเจ้าแก้มสังสามโฮมกันพุทธามปุเสมิกุกอกกุกวนขาพุทธามปุเสมิธรรมัมปุเสมิสังฆัมปุเสมิสาธุสาธุสาธุพุทธะแม่สวามุนเสียงคำราเปลี่ยนเจ้าตระธรรมโตเจ้าสังขาริยโตเจ้ายะนาโตเจ้าเกี่ยวกับรังสามที่ข้าข้าอ๋อเป็นที่เฮาเจ้าข้าสางผีสัตว์กวนวิญญาณสดาบูจอเถิกไว้สาเถิกโกไก่เถิกปูจอคุบความน้อมไว้กุเจ้าในวันคำที่ข้าแลถึงมาพุทธศาสนาโตกฎมาพระเปลี่ยนเจ้าข้านับขับไหลมาสองเอง5 ปาก60 ใบ6ว่าแม่นมือก่อใจยาสีนี้เนี่ยสกเลตปีเมืองไต้ข้ามาหึงเบิ้งจินครีมา2 ปากไป17นี่ฮอดตีปีก่อจ่าเฮง3 ปาก80 ใบ4คู่ญาตินักกิ่งมันตาอุตุเหลือนหามาจินขึ้นไหลมาเย้า11 คำก่อดัน12 วันก่อนในก่อจังตักไหลป้างเอาตุนคู่หลวงเสียสมาเจ้าข้ามาโพสาเมตตาปันเฮาข้าในสึงเติงเมืองคำดังยานกุฏิกูดังสีเจียง8 ปาสินา8 ผายเจในดังบุตรดังเสียงหาพวกเขาเป็นพรบางตังดีหาพวกเขาเป็นวิวัตตาหน้านิสิตาตาหน้าสามีตาหน้าวันปนอนหลอดตาหน้าวันนอนถึงบางยานโพงานนิบานเวียงเสียงเวียงคำเฮินเสียงเฮินคำนั่นอย่าห่างหาดยากาดยาร้อยนังกันกูคนดังบดดังเสียงสีกรรมติคาข้าเจ้าโนสาธุสาธุสาธุโอกาสาโอกาสาโอกาสากายกรรมวสีกามโนกรรมนังกาตุเหโสวาสกรรมนกะสามยังเสนันสังไหลเอาเปิงพิบาปุณดาเย็นหายยามในดำที่พระรัตนาดารรัตนาสังการดานาแก้วแม่สามเปิงเสนายขามายามโกวังโหกมดอบุสอคุกมน้อมไว้ที่เขาอรหังปะหิอันดาสยังสุขตังอมิตังวิรจังลลิตังอดุลังจารนังทิบุปัสสมังยมกังสุขตังสรณังปนมามิจินังตนคำอุหมุนพุทธพระเป็นเจ้าเฮาในไพ่เขียนทั้งนอกทั้งในมันเจ้าคำพูดยาวเพราะว่าสามเปิงนั่นก็หมดเสียงยาวหรือสิ่งนั้นพูดเลยก็เลยมาว่าอันคือลีมูซาตำติพุทธพระเป็นเจ้านั้นสุขาตังทั้งไหลกัดเย็นขึ้นจากมือสูงยาวจอมนังอธิษฐานพระมีอันในสัจจะอธิษฐานอันในเสียยาวเมื่อในวันในที่ไหนจองกลางเวียงต่างยันให้ตะกาวเขายิงสายขิงนายกูก็เอามือ10 นิ้วทางวางคิ้วไก่สิมอมสมโหเสียวมาผู้สวงมูซาตามที่พระรานทราสังขะยตนามยาเจ้าทั้ง3ผู้สวรรค์พระนามาอันในกุศลน้ำหมุนมัน
ฮัลโหลยุลีกินหวานกระเดียนซื้อสะอายุยืนยาวเฮสังโกโตโกสังโกมันฮัลโหลจานเนโลกาจันฮะฮัลโหลเหตุการณ์ศาสนาในตัวนอกตัวในเฮือนนอกเฮือนในเมืองนอกเมืองควางหังผามันกูก็กูโกนสักกรรมเลยทาสาธุสาธุสาธุโอกาสาโอกาสาโอกาสาอาหัมพันเดติสรานินาสหาปัญจศีลังธรรมังยาสามิอนุกังกัตวาศีลัมเตถาเมพันเดตุติยัมปิอาหัมพันเดติสรานินาสหาปัญจศีลังธรรมังยาสามิอนุกังกัตวาศีลัมเตถาเมพันเดตาติยัมปิอาหัมพันเดติสรานินาสหาปัญจศีลังธรรมังยาสามิอนุกังกัตวาศีลัมเตถาเมพันเดยามหังวัฏามิตังวติธาอามาพันเดติเขานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิอ่านวันตุติยัมปิปิพุทธังสรณังกัจฉาตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิติสรณะกัมมังปริบูรณังอามาพันเตอ่อนกันว่าปานาติปาตาเวรามณีสิกขาปดังสมาธิยามิอาทินาดานาเวรามณีสิกขาปดังสมาธิยามิกาเมสุมิสาสราเวรามณีสิกขาปดังสมาธิยามิมุสาวาทาวิรามนิสิกขาปดังสมาธิยามิสุรามรยามจาปมาดาธนาวิรามนิสิกขาปดังสมาธิยามิอัปมาทินะสัมปาทิธาอามาพันติสาธุสาธุสาธุพันติวติสาผู้เงาเตียงขันนันเปลี่ยนเฮาคาตกาวิสาตนมันงามเงาเฮาหาตังซื้อย้อนมือเวียงเสียงตีนยานแนงโลโกสโพตราคำพระเสียงลาวสีขาวหูเจอพิเลยกวนสันปันกันผู้หันสีน้ำมันเป็นสุตานพิธมาวินิจามคำแขนโตเจ้าสอนยาเมตตาติสีดำหัวปันเลกอดออกเอาขาดตะกาผู้ไลถึงผู้ถึงมากที่คาโนเจ้าสาธุสาธุสาธุคำใน ที่เวียงต่างยานจอง
กลางเวงตึกสอนเด็กเวงช่องกลางเวงอันนั้น เป็นพลอยหยัดนำชองทางพลอยสั่งรองพลอยทับขามในละอันโฮมกัน คำนาเหตุเป็นปังพลอยทอมตราปังพลอยคนไข่ตราเนี่ยหกโคตราอันเดียวหกคำในห้องว่ากรุณาเป็นเอ็นแห้งเนี่ยกรุณาเป็นเอ็นแห้งหกโคตราวางก็ก็เลยยินว่าเมตตากรุณามุติตาอุเบกขาเนี่ยก็เลยยินใช่ไหมห้องว่าเพียมสุราสีปาเนี่ยพระมาวิหาระ นั่นเท่าที่โหนเองขบหมายสองอันห้องว่ากรุณาเอาที่เอาอันเป็นเหตุการณ์ค้นคว้าที่นอกเมืองนั่นเอาวิดีโอคลิปพอดสองอันพอดเองครับนะพอดสองอันมาคมกันนะเด็กให้มีหมอก30 มินินะแต่เอานั่นมาหลัดนี่ กรุณานะกรุณาความใจบอกว่ามีใจอิลูหมอสอนใจพื้นหมอหันถึงทุกข้าพื้นอันในห้องว่ากรุณาอังกฤษห้องว่า compassion บอกว่าอิลูเนี่ยจะอิลูเนี่ยผมพอสุหัดลาดก็เปิดสังเลยสุหัดลาดเนี่ยพอยินอิลูเนี่ยหันถึงว่ามันเป็นลองยกยอมลองอ่อนแอเชิญอินเทียงคนคำนำในไกทางซึ่งอันนี้เลยเพื่อกกรุณาเนี่ยหมอมาเจอเนื้อไผ่วนเขาหมอมาเจอเนื้อกันดำโถกันหมอมาเจอเนื้อกันขึ้นเธอขึ้นห้องขึ้นจานอุกกันอันนักเก็บโอเลมีอุกกันห้องเห็ดแพรลุกล่างอุกกันกำลังนั่นได้เอากรุณามาเป็นพื้นฐานมันเสร็จแล้วโอ้กันอันให้คนกำนั้นก็บอกหันถึงว่า compassion is weakness เนี่ยคำของนั้นหันถึงเจอหันถึงว่ากรุณาเนี่ยมันเป็นรองยอมเปินรองย่ำเปินเป็นคนหันมีเอ็นมีย่ำเพื่อการลงกรุณามาเนี่ยคำไหนเขาจำเอาโคสังโคสอนพุทธาพระเป็นเสาเลยทั้งปลายสายที่มันมีอย่างสองอันไหนมาโคมกันเขาได้หลักนี่เขาโมรักนะเขาได้วิดีโอคลิปโอยาวเนี่ยเขาได้สักอย่างเดียวเจอสามวันเขาเจอหลังว่าใช่ไหมเขาได้เห็นมาในอภิธรรมดาสังฆะในสังจุกรุณามุทิตาด้วยอัปมัญญาโยสาติกรุณามุทิตาสองอันนี้ห้องว่าอัปมัญญาจะเป็นปาลีไปปองใจพอเป็นธรรมะขอทำอัปมัญญาสองอันเป็นอีสังโนเป็นกรุณามุทิตาอย่างพอเตรียมอะไรกันได้คนเราได้หมายเตรียมปองใจได้ผลแน่เมื่อเขาเรียกก็เขาเป็นเช่นเขาอยากมาเขาสั่งใครมันป่องสังทิฏฐิเขาก็เรียบเห็นเขาตัวบ้านถึงปับเจนไง your brain is playing เป็นเรียบสับเลี้ยงเนี่ยลองออกนะเพราะมีกรุณาออกเป็นสิ่งอื่นเพราะมีกรุณาเนี่ยออกฉันเป็นสิ่งอื่นในเป็นหางออกเนี่ยเป็นเตรียมหางออกในเป็น professor คนหนึ่งอยู่ที่ซันสอมเพนซิลเวเนียเนี่ยที่เมืองอเมริกันก็เตรียมไว้จึงบอกว่าดร.มาร์คดิงแมนเพื่ออยากมาเลยเหตุจันคูจันธรรมจริยามาเลยด้วยในหลีกพาลิโตนะเพราะด้วยที่ในที่คณิกาเนี่ยอัปปมาเนนะเมตตาสหคเตนะอัปปมาเนนะ
กรุณาสากเทนะอัปปมาเนนะมุติตาสากเทนะอัปปมาเนนะอุเบกขาสากเทนะนั่นก็แปลว่าความอัปปมานะมันมีที่สุดที่เสียงแหละมันเยอะนะเหมือนซึ่งอ่างลงเยอะๆนะใครใส่ช้างก็ใส่เลยทีเดียวมันล้วนไหนบอกใจกรุณาเนี่ยมันล้วนไหนใจกรุณาเนี่ยมันล้วนไหนตะกาผู้จ้องเขาอวดด้วยลูกบ้านตะกาพอเขาคือมาเนี่ยนะอย่าไปว่าก้นต่างก้แล้วก้นเคยน้ำมันหลัดต่อเขาเคยนะกำเคยมันล้นหัวมันเข้าหัวอันในห้องว่ามันมีประมาณหน้ามันเนี่ยประมาณหน้ากรุณาสัมอัปประมาณหน้าเนี่ยมันมีประมาณหน้ากะขยีดอ่ะมันขัดเลยพอมีอันเนี่ยความอันต่างมันอันเปิ้นเข้าหูฉะนั้นก็พอมีกรุณาในถ่อมไรวะเนี่ยมันมาตื้อมาเจ็บที่ในใจเขาเสียงหีอันนี้ได้เขาหลาดนี่อันกับสิบมันก็กับสิบมันก็มาได้อย่าไปพอถ่อมเขานะถ่อมวิดีโออันเขาติดหนีนั่นพอหนีผ่านกี่เดือนเขาติดซับเลี้ยงหนีวิดีโออันหัวข้อมีไว้ที่นั่นWorld Economic Forum เนี่ยนึกกำผ่านเนี่ยอันเป็นธรรมดาเขาอันเป็นหุ่นยิ่งเชี่ยวเขาเป็นคนอค่ำเขาอันอุบวันอุบเมืองใช่ไหมเขาเฮ็ดปังกลุ่มกัน2 ปีบอกเฮ็ดที่เมืองสวิตเซอร์แลนด์ห้องว่าเดวอสนั่นเขาผิดออกสามารถลงคนเป็นคนเจิมดีนะมันเป็นคนนังทราเนี่ยมันก็เหตุการณ์ค้นคว้าคนอันนังตราเนี่ยเป็นซึ่งคือในเปิ้นไทยแคบหางออกเขาไว้พอนังตราแล้วละ7 วันหลากหลายมาซึ่งคือเดือนหลากหลายมาซึ่งคือปีหลากหลายมาซึ่งคือนะเปิ้นเอาศักดิ์ศรีมันดีจึงไงอันนี้มันจะลาดเด่นกำมาเขาเคยถอมมันนะทีนี้ท่านยามอยู่กลางวันเปรียริสาเต็นได้มาชาวอีสานชาวเวชิมผิวเวย่างกันเวเต็งทับเวอดีตกุดูเขามุสุสุดูจอมผิวบิดที่นี่พระโมญาเทียเวลายหัวใจเจ็บสิบาร์เทียเขาเสียรอกรุณาดีอาเทียเขาเสียบาร์รกรุณาติอาตาอเมียติธาเรอติเนรสัญญแบบนี้กรุณาสวะตนาระจินนาระกุเชนสารแต่ได้ลูกลูอเมียสุอ่ะอาเนเรลูตนาได้ปกเลยเว้อาเนเรลูอลูเมียนได้ไหมกรุณาชีตนาเรศชีตนาเรอด้วยขอชีกรุณาเชื่อขันบิโรด้วยแต่ขอได้ยังบ่กรุณากับไอ้บุกุอาจิมาเรบุกุพิสิเรสุราทีนี้เนี่ยพุทธเทียรอเยเตปมจิญญาเยทีนี้คู่กู้กาบิโรพมงยาแต่ละเชนเลยบ่เนาะอัตถางะเลยခွင့်ပြုတယ်ဆိုရင်ပေါ့ရသလောက်လေးပြောပြဘုံနောက်မှတရားနာနေတဲ့ကိုရင်လေးတွေအဘိဓမ္မာသင်္ဃာကျမ်းကိုကြက်တဲ့အခါမှာကရုဏာမုဒိတာတွေ့အပ္ပမညာယောဇာတိဆိုပြီးတော့ကြက်အဲ့ဒီအခြေခံအဘိဓမ္မာရဲ့ဒီအရှိပိုင်းမှာဒုတိယပိုင်းမှာအဲ့ပါဠိစာသားလေးကဘာတော့ဆိုတော့ကရုဏာနဲ့မုဒိတာဆိုတဲ့အည်သွေးနှစ်ခုရှိရင်အဲ့နှလုံးသားနှစ်ခုရှိရင်အဲ့ဒီလူရဲ့နှလုံးသားကအတိုင်းအတာမဲ့ဖြစ်သွားပြီတဲ့ limitless capacity ရှိတယ်သူရဲ့ capacity က limitless အတိုင်းအတာမရှိတော့ limitless ဆိုတာကအဲ့ထဲကိုထည့်ခြင်းလို့ထည့်ဒုက္ခတွေလေနော်စုလိုက်ပုံနဲ့အဲ့ထဲကိုထည့်အဲ့ဒီနှလုံးသားကပြုတ်ပြတ်မသွားဘူး
I no longer give up on love. Let me show. Meet the switching in Amali. Johnny Jazaka Krana Pio in Papset Varo. Pio one, Tizaga, Majanchinosa. Limit Yauta. A tiny had Kuru Yauta. And who up Jora Goa, Makanzane no. သူ့ရဲ့ဒုက္ခကိုမျှပြီးတော့မခံစားနိုင်တော့အဲ့ဒါကို limit ကိုရောက်သွားတယ်လို့ပြောတာဒါဖြင့်ဘသူရဲ့ဒုက္ခကိုပဲဖြစ်ဖြစ်မျှဝေပြီးတော့ခံစားနိုင်တာတွေးပေးနိုင်တာ you put yourself in their shoes ဆိုတဲ့အတိုင်းသူတို့နေရာမှာကိုနေပြီးတော့ခံစားပေးနိုင်တာခံစားပေးနိုင်ုံနဲ့မကောက်တော့ဖြည့်ရှင်းပေးခြင်းအဲ့ဒါကရုဏာလို့ခေါ်တယ်အတ္တကထာထဲမှာပရဒုက္ခဘာနေယနာကာရဘုဒ္ဓလက္ခဏာကရုဏာဆိုတာတခြားလူရဲ့ပြဿနာကိုဖြေရှင်းပေးခြင်းတာအဲ့ဒါကရုဏာလို့ခေါ်တယ်တဏှာတဲ့စိတ်ဖြစ်ုံနဲ့ကရုဏာမဖြစ်သေးဘူးနော်မဖြစ်သေးဘူးလက်တွေ့ကူညီဖို့အတွက်တခါလေးစတင်တွေးခေါ်တဲ့အခါစတင်လှုပ်ဆောင်တဲ့အခါအဲ့ခါကျမှကရုဏာဖြစ်တယ်တဏှာပါရကွာဆိုပြီးတော့အဲ့လိုပါဇက်ကနေထုတ်ပြောလိုက်တာနဲ့ကရုဏာမဖြစ်သေးဘူးဒါဖြင့်ကရုဏာဆိုတာတခြားလူတွေရဲ့ပြဿနာကိုဖြေရှင်းပေးခြင်းနဲ့စိတ်တခြားလူတွေပြဿနာကိုမရှိစိတ်ဘူးကြည့်ပြီးတော့ဒုက္ခသူရဲ့ဒုက္ခကိုဒုက္ခလို့ပဲဘုံမတရားတဘောဟောတယ်သူဒုက္ခကိုဒုက္ခအဲ့ဒီစိတ်ထားတတ်ရင်ဒါကရုဏာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ဒီနေ့ညအင်္ဂလိပ်လိုပြောရင် compassion is power ပဲကရုဏာဆိုတာအင်းအားဘုံဘုံပြောတာတိတ်နားမထောင်နဲ့ဘုံဘုံကဗီဒီယိုကလစ်တစ်ခုနဲ့ဒီနေ့ညရှင်းပြမှာအဲ့ဗီဒီယိုကလစ်လေးပြပြရင်အဲ့ဗီဒီယိုကလစ်လေးကိုပဲရှင်းပြဖြစ်ရင်အချိန်ရရင်ပေါ့နော်ပေးတယ်လဲဟိုအိမ်မငိုက်သေးဘူးဆိုရင်နည်းနည်းလေးကရုဏာတရားထိုင်9မိနစ်10မိနစ်လောက်ပေါ့အခု projector ပေါ်မှာမြင်ရတဲ့ခေါင်းစီWorld Economic Forum ကမ္ဘာထိပ်တန်းစီးပွားရေး forum ပေါ့ Switzerland နိုင်ငံနော်တကယ်ကြားနေနိုင်ငံ Switzerland နိုင်ငံရဲ့ Davos မြို့မှာနှစ်တစ်ချိန်ကျင်းပအဲ့ဒီမှာနိုင်ငံအသီးသီးကိုအုပ်ချုပ်တဲ့နိုင်ငံကြီးကဲတွေတက်ရောက်ကြတယ်စီးပွားရေးအောင်တွေသူတို့ဆွေးနွေးကြတယ်သမရာဤတွေဝန်ကြီးချုပ်ဤတွေဘယင်းတွေအဲ့လိုတွန်းတက်ရောက်ကြတယ်အဲ့ဒီမှာနောက်ဆုံးပေါ်သိပ္ပံပညာတွေ့ရှိချက်တွေတကဘာလုံးကသူတို့ပင့်ဖိတ်ပြီးတော့အဲ့ပညာရှင်တွေကိုပြောပြခိုင်းတယ်အဲ့ဒီပင့်ဖိတ်ခံရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာအခုပြောမဲ့အခုပြမဲ့ဗီဒီယိုကတော့ဂျာမနီနိုင်ငံလိုက်ဇစ်တက္ကသိုလ်ကဒေါက်တာထန်ညာစင်ငန်ဆိုတဲ့ဆရာမကြီးသူက neurologist ပါအုံနောက်လေးလာတဲ့သိပ္ပံပညာရှင်အုံနောက်လေးလာတဲ့နောက်ပိုင်းကျတော့ mindfulness ဆိုတဲ့သတိပဋ္ဌာန် compassion ဆိုတဲ့ကရုဏာဒါတွေကိုပါသူတွဲပြီးတော့လေးလာပြီးတော့လူတွေအုံနောက်ကိုလူတွေအုံနောက်ကိုလေးလာတာနော်တချို့အုံနောက်က resilient ပို့ရှိတယ်ပို့ပြီးတော့ဒီစိတ်ဖြစ်စီမှုတန်နော်အခက်ခဲတဲ့တန်ကိုပို့ပြီးတော့ခံတယ် resilient ဖြစ်တယ်တချို့ကျတော့ resilient မဖြစ်အလွယ်တကူပေါက်ခွဲတဲ့ explosive အရင်ဖြစ်လွယ်ပြီးတော့ give up လွယ်တယ်တခြားလူတွေရဲ့ shoot down အခါတည်းမကြည့်နိုင်ဘူး
တကူကောင်းအလွယ်တကူတကူကောင်းဆန်တဲ့ဘက်ကိုရောက်သွားတယ်ပေါ့အတ္တဆန်သွားတော့အဲ့ဒီအုံနောက်တကူ तू ကလေးလာသူတယောက်တည်းမကပါဘူးကဘောပေါ်မှာအခု25နှစ်30လောက်ရှိပြီဗုဒ္ဓတရားတော်ကိုယူပြီးတော့လူတွေရဲ့အုံနောက်ကိုလေ့လာကြတာတဲ့ Your brain is placed ဆိုတာ American နိုင်ငံ Pennsylvania တက္ကသိုလ်က Dr. Mark Dingman ဆိုတာအဲ့ရဘာမောက္ခပါ neurologist အုံနောက်ပိုင်းဆိုင်ရာကျွမ်းကျင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဒါအုံနောက်ရဲ့ပုံတယ်အဲ့ဒါတွေကိုရှင်းပြထားတာဒါအခုဘုံမဟုတ်ခုပြောနေတာအခြေခံပါတရားမိတ်ဆက်ပါတရားမိတ်ဆက်လေးတကယ်တရားတော့ဒီဗီဒီယိုနှစ်ခုပေါ်မှာမူတည်ပါတယ်နော်အခုဗီဒီယိုလေးဖွင့်လိုက်အောင်ပထမတစ်ခု The concept of plasticity. So it's really the concept of trainability and changeability, not only of our brain, but also our immune system, stress system, behavior. So I'm not just talking about brain, but the whole body. What I'm doing is to present you very fresh data. So it's actually, like, because we can't put them on the web yet, they are so fresh. About a research project, a 1-year longitudinal study where we train the mental capacities of human being. So we do mental training, secular mental training, which is based a little bit, on meditation from the East contemplative tradition, a little bit from Western tradition, and secularized so that it can be amenable to science and to people from all religion or also atheistic people. I think you know the concept of mindfulness. You probably have heard about that, about training attention of your mind, stabilizing your mind, becoming present in the moment. This is what we train 3 months at the beginning in the module we call presence. So it's really getting your mind just stable and getting interoceptive body awareness, because very often we are kind of thinking here and we don't know what's happening below. But we have a body which is telling us a lot of very important things. Then there is a module which is called affect, and it will always be read now because this is about emotions, this is about training compassion, benevolence, loving kindness, empathy, and how to regulate emotion in the context of anger, stress. And then this is juxtaposed, and I will tell you why we have actually these 2 modules. It's based on science and what we know in science. It's called perspective, and this is a more cognitive module which allows you to get a perspective on yourself, on your mind, and on others. And I will talk about theory of mind, or the ability to take perspective of others, which is a very crucial ability to understand each other, especially when someone is from another culture or different or has different beliefs. People have to every day, 30 minutes or 20 minutes, do these kind of core exercise, only 2 exercises in each module. We give them cell phone, I will show you how that works. And you are accompanied in your everyday life like toothbrushing, but you have to do mental exercise. And there we have like classical exercises alone, you just close your eyes and you exercise your mind alone, or we have dyadic exercise where you actually have a partner and you have to call up the partner. This is how a retreat looks like when 100 people who participated in this 1-year-long study are actually sitting and training with the teachers. At the beginning of each module of 3 months, people, they don't look like that. This was just for the picture. They have their normal clothes, yes. They are normal people like we only, and they just sit and exercise and get, taught into these exercises. So this is when they're on holiday, they send out these pictures, and they have these cell phones, and on the cell phones you have the mental practices, depending on the module you are in. You can listen to them, and we know exactly, we are spying on our participants day and night. We know exactly, how long did people practice, what did they practice, how did they feel before, after, how did they sleep, and so on. But it also allows you to integrate it in your everyday life. You have to do 20 to 30 minutes a day, and this is how a diet looks like. You can do it in your workplace, it's 10 minutes, but it's not a chit-chat, but it's kind of a mental, very concentrated exercise together. This allows you, the listener,
trains empathic listener, whereas the person who speaks trains to become mindful of what's going on in the body. And we have other diets where we train perspective taking. So you have to detach from your own perspective and creep into the mind of the other. It's like mind reading exercise. What we had is almost 300 participants in this study. Everything you will see in blue is what we call Rita's control group. These are people who 1 year are tested like crazy with 90 measures, but they don't get any intervention. They are the real altruists, because they basically do all this testing without benefiting. We need them because we have to know what's happening when you just test people hundreds of times. And then there are these two cohorts, which, like you see, start with this mindfulness module 3 months, and then what is important, you see the cohorts do the sequence differently. The one cohort goes in the compassion module first, the other goes in the perspective cognitive module first. So this allows you at T2, you see the second measurement point, to compare what the specific exercise is doing with your brain, body, and heart, and compare different types of exercises as an effect. So it's a very conservative design, you could say. So you have to remember always these colors, because the color is now coding the results. Yellow is always the classic mindfulness training, red is always compassion, heart training, green is always the more cognitive perspective taking. When you ask, do the people do it, we had a dropout rate. Dropout means how many participants really did it a year. And usually these kind of scientific study, you have dropout rates of 40% to 60%. We had less than 7%. So this is Guinness Book of Records. Every day they do their exercises. Some do it even twice. So it's a very, very high level of exercising. And these people are like people like you and me, average 43, up to 55, then we cut. We measured them extensively, as I said. We measured the genes, we measured their brain, we measured, they got like cell phones. We asked, what are you doing now? What are you thinking now? You know, we measured economic gains, and I will show you that because that's relevant to this forum. So we measured the typical kind of battery which empirical behavioral economists would use, trust game, dictator game, and so on. We used the cortisol, stress level, immune system, medical measures. Now the results. Why did we, separated this red one and the perspective? There are two pathways in our brain which allow us to understand other people's mind and what they're feeling and thinking. The red one, which is associated to phenomena like empathy, like empathic emotional resonance with the other. You have pain, I feel the pain directly. You are stressed, I'm stressed directly. Compassion is a real concern for you. It's very different from empathy, and Mathieu can tell you perhaps a bit more about this very crucial difference between empathy and compassion. But what is important, it's a motivational, emotional state. You feel for someone, you feel with someone. This one is what psychopaths have. This is, you understand the mind of the other, you understand the intentions, the beliefs of the people. You can see, usually these two roots work together in a healthy person. But for example, in psychopathy, they are very good in manipulating people because they know exactly what the other person needs, thinks, believes, but they have no compassion and empathy. They don't care. So this is when it dissociates. And this is how we measure actually the changes in brain and behavior. Participants go into the scanner 5 times within this 1 year, and they see screens. One task, for example, shows, on one hand, videos of people explaining very emotional stories, suffering stories of their lives, real stories, and you measure the brain, the empathic emotional response to these stories, and also what they say they feel, how much compassion and empathy. On the other hand, the stories are conducted in that some stories need a lot of cognitive perspective taking. They need a lot of this false belief understanding. So you can compute like a social intelligence score. How good is someone in doing this cognitive perspective taking? So I will show you data which show whether we can actually, through training, increase this ability and this ability. So this is when we scan the brain while you empathize with suffering of the other. You have this whole empathy for pain network lighting up. What is important for you, you don't have to know all the, the regions and what it means, is a network which is very different from the network engaged in cognitive perspective taking. So theory of mind mentalizing is all the same words. You see, they are very different networks. And because they are so different, we can also train them differently. In the fitness club, you can train with different techniques, your arms, your back,
and your feet differently. And this is what we do with the mind. The mind is also very complex, and you can, through different mental practices, cultivate different aspects. What we now show is that what happened in our study with these compassion on one hand and theory of mind ability, this perspective-taking ability on the other. So the blue one is always the people who just got tested all the time but didn't do anything. So basically just being tested again and again in these exercises don't do anything. Just living your life a year long will not improve your theory of mind. Now doing 3 months of mindfulness training, attention and breathing does nice other things, but doesn't do anything with theory of mind. You don't get better because you breathe. Compassion doesn't do a lot. It's really the perspective-taking module with these exercises which brings a huge increase in theory of mind accuracy. The second cohort, you remember, had also first mindfulness, nothing. Again, we replicated another cohort. Now they do perspective first, and you see this huge increase. And then they do compassion, nothing really happens anymore. So it's a very specific effect of a certain exercise they do every day on an ability which is hugely important, for example, for global compassion to emerge, for in-group, out-group distinction, for starting to understand other cultures, other religion, the behavior of people which are not like you. So for conflict resolution, this is the ability you want to train. Just repeating and living your life doesn't make you much more compassionate. Breathing, not really. But compassion training makes you very much compassionate. A good sign for us, because we designed it for increasing compassion. And then the perspective training a little bit, but not more. So second cohort, mindfulness training, 3 months, nothing really for compassion. It does other things, but not compassion. Perspective taking, these kind of, it's also a social cognition skill you train, a little bit high, but now really, when they train the compassion block, they have this boost in compassion and empathy. So you see, you can, now the question, this was behavior, now we are brain scientists too, so we wanted to know, can you change the hardware of your brain? We always thought that we can't change anymore, that our brains are just declining and getting worse after age 25. So this is really showing whether you can increase in cortical thickness, this means in gray matter volume of your brain through training. And what I show you again is after 6 months of affect in one group or perspective in the other group. And you see this is real cortical thickness, so this is increase in your hardware of your brain after training, which happens in the network I showed you before, which is the emotional empathy compassion network after compassion training, and happens in the theory of mind network after theory of mind training. So you see again that the training increases cortical thickness in networks which are processing the specific mental content you're training. After compassion training, you get better in limbic networks, you get bigger limbic networks. After theory of mind training, you improve the networks necessary to make this shift into the minds of others. Why are we so interested in all this? It's because we want to actually improve global cooperation. We want to see how can we become global citizens. We measured more than 17 different measures, and some of them were taken from behavioral microeconomics. And some are just questionnaire, what people think they are. Some are like more psychological, implicit tasks. And also donation. People could give money to donation, just to charities. Now I just show you a composite of everything, like it's basically a big hyperfactor of pro-social cooperation. Just living your life doesn't make you more pro-social on average. Having mindfulness training 3 months, not really, but now compassion boosts altruistic motivation to a huge extent. And perspective training is not so strong. Now you see in the second cohort, mindfulness could do a little bit, but it's really compassion who brings it up after 9 months. So this shows that actually this mental training can change what economists would say is stable preferences. Economists would say you are egoistic or you are altruistic, you don't change, there's nothing to do. This means you can change preferences with 30 minutes training in an adult human being. Just time of practice matter. There is this boom of mind, stable preferences. ในเอาเทศหลักนี้อันที่เก็บมันจะมาลงคนในห้องว่าตัวท่านเนี่ยสิ่งเนี่ยนะมันหลักนี้จึงหือนะแคบห่างมันเนี่ยเป็นแคบห่างออกหมดนะแคบห่างออก
ปิ่นลาลีลัดเจ้าเนี่ยเปิ่นถ่ายได้แค่มาอ้อเลยอ้อเนี่ยมันแหลกหลายกว่าเจ้าอื่นเนี่ยมันเอามันนี่นั่นเอาแค่พังซึ่งนั้นมันนี่คำในตั้งลองอยู่ลองกินโคนในตั้งลองลาดลองชาโคนตั้งให้ตั้งสามโคนซ้ำตั้งอ้อเนี่ยมันเกี่ยวกันเจ้าหือเนี่ยเขาเลยเห็นเพิงหลงเนี่ยเขาสอนพันนั่งสติปัฏฐาน mindfulness เนี่ยยังนั่งตั้งวันจะนั่งสุชาสุขคำเขาสอนนะอันนี้หนึ่งวันหนึ่งวันให้เขานั่ง30 มินิเนี่ยทำกว่าการให้กว่าเหตุการณ์เพราะกว่าที่การทำกว่านั่งถึง10 มินิที่การเขานั่ง10 มินินะที่เฮิร์นนั่ง30 มินิ1 วัน40 มินิ40 มินิคนเนี่ยมันเปลี่ยนซึ่งคือในเขาว่า emotional cognition และทาง social cognition emotional cognition ว่านักศึกษาเขาในเปลี่ยนอีกครั้งเขาพูดขึ้นคำเดียวนะเพราะเป็นความสติปัฏฐานก็สิกฐานุปัสสนาเขาพูดขึ้นคำเดียวเนื่องจากเขาในเปลี่ยนอีสังคำพองนักเจอเป็นอีสังในหมู่เพราะเหมือนเจ้าหนังก้นกินเรากินยาเนื่องจากเขาเป็นอีสังหมู่ในใจเขาในมีอิโมชันลองคุยหันขันซ้ายจะจึงเปลี่ยนมากก็เขาเฮ็ดจอมอันนั่นอันผิดอันถูกนั่นมันวนอันไหนได้มันใจว่าเพราะนังรา1 วัน1 วัน40 มินิซ้ำค่าคือใน2 เดือนนั่นนะทั้งถึง8 วง2 เดือนเพราะเป็นซึ่งไหนเขาขึ้นมาแจกด้วยไหนโอ้คนเขาเนี่ยมันมีน่ะแต่ปอดเนี่ยมันเป็นอันกูปอดใช่เป็นอันหมอวนอันหมอวนเนี่ยมันเยอะมากขึ้นนะปอดนังตราเนี่ยอายุเยอะก็มึงกูปอในปอดว่าเพราะอายุเยอะเนี่ยมันเหี่ยวกับเหี่ยวหาดิเดียเหี่ยวอ่ะเหี่ยวปอดนังสติปัฏฐานเนี่ยเหตุกรุณาใช่ไหมเนี่ยมันเหี่ยวมันก็เนี่ยมันขึ้นเยอะมามีเฮียงมากขึ้นมีเฮียงนั่นเขาขึ้นมาแจกขึ้นจึงหือเนี่ยเพราะมาทุยลงอยู่ลงเศร้าไล่ทางอะไรเขาแจกไว้2 อัน pro social behavior และทั้ง anti social behavior เนี่ยมาแจกไว้2 อัน anti social behavior ว่าเป็นคัดเพื่อนที่เดียวพวกนั้นดีกว่าดังห้องกว่าดังจานเพราะเมวานเนี่ยมันเจ็กเพราะวานเนี่ยมันเจ็กคนนั่งนำวานเนี่ยมันเจ็กมันโมวนผายเปิดแน่ perspective อันว่าผายเปิดวนซึ่งคือไงตั้งอันมันวนตั้ง2 อันนี้มันเหมาะเอามาข่มกันเสียแล้ววนครับมันพอออกคอตอกนั่นแหละครับพอเก็บปัญหาอะไรเอาใจตัวเก่าว่าเช่นนั้นอันเช่นนั้นในเฮือนก็จังมีในปอกก็จังมีในจวงก็จังมีกอบสังอะไรเป็นซึ่งไหนเนี่ยเขาเล็บเห็นที่ออกเนี่ยมุกูบอกได้มือพุทธพระมุตราพุทธพระเป็นเสาไปกว่าถึงที่เมืองเขาได้เขาคุยเล็บเห็นออกเมียเดียวกันมือเลี้ยวได้เล็บเห็นตราเห็นเลยทั้งออกจอมกันอันว่ากับเมื่อกี้ mindfulness เป็นสติปัฏฐาน compassion เป็นกรุณาเขาบอกซึ่งอันพวกอันเล็บเห็นกรุณาในฐานเจิมตุกใจลำเพราะใจลำเนี่ยกินผักหวานก็หวานมีเงินก็จ่ออยู่เฮิรนดีก็จ่อก็เบื่อสั่งเนี่ยใส่โต๊ะสาวเนี่ยมันมาย่าไปที่ไหนหมดนะย่าไปที่นั่นหมดด้วยมือเหลียวเนี่ยแต่กะเขามานั่งมาถ่อมตราเนี่ยนุ่งโค้งเหม่อเลี้ยงเหม่อมาเพราะเขาลาดความดีคลองเพราะว่าได้เจ้าหูกว่าคลองนั่นเนี่ยโค้งเหม่อเขาลืมไปแล้วโค้งเหม่อก็เหม่อแรกเป็นเช่นนั้นอันนี้เนี่ยมันไปพาอันเขากว่าเจ้าเนื้อตรงวงกลคำเหลวนะเพราะเขาด้วยวิดีโอทางอันเนี่ยเป็นเขากว่าเจ้าเนื้อตรงวงกลเอากว่าแก้ไขปัญหา
อันนี้เขาลาดกว่านั่นมันโหย่อยนะโอ้โหเนี่ยมันแหลกลายกับจึงคือพอเฮ็ดสติปัฏฐานเนี่ยหลายวันหลายชั่วโมงมันแหลกลายจึงคือพอกรุณาหลายชั่วโมงแหลกลายชื่อเนี่ยเขาลาดหัวพิษหัวไก่ซึ่งนะอันพอใครหู้จอมใครเฮ็ดจอมแบบพอเขาเฮ็ดผังทรา5 วัน10 วันจะไหนมานั่งทราจอมเขาด้วยเฮ็ดกรุณาด้วยสังเกตมือในได้เขามาปั่นจิ้มด้วยเป็นน้ำพิษมันน้ำพิษจิ้มเพื่อต้องไม่เขาก็จิ้มมืออินฮะพวกให้กินแทงก็มาจอมเขาดีเขาพอดีในพองน้ำในพอสังจานเนี่ยเขาดีสอนพระอันใน3 วันที่ตุนทีအခုဒီဗီဒီယိုကလစ်ကဘာပြောသွားတော့ဆိုတော့ဆီယမရဲ့ဂျာမန်လူမျိုးအင်္ဂလိပ်ဘာသာစကားပြောဆိုတော့ဂျာမန်အတန်လေးဝဲတော့တောင်းတန်ယူနားထောင်တာမမီဘူးဘုံဘုံအချင်းချင်းနားထောင်တာလို့အချင်းချုပ်လေးပြောရမယ်ဆိုရင်သူကတတိပဋ္ဌာန်အခြေခံတဲ့ကရုဏာလေ့ကျင့်ခန်းပေါ့ကရုဏာ trainingဘုံတို့နေနဲ့ဆိုရင်တော့တရားထိုင်နေပေါ့သူတို့နေနေကြတော့ mind training စိတ်လေ့ကျင့်ခန်းပါအဲ့ဟာကိုသူလုပ်တယ် Leipzig University မှာလုပ်တယ်ဂျာမနီနိုင်ငံဒီနေ့မိနစ်30ပဲတရားထိုင်ခဲ့အိမ်မှာအလုပ်လဲဖြတ်ဖို့မလိုတော့ခွင့်ယူဖို့မလိုပြီးရင်အလုပ်သွားအလုပ်မှာ10 မိနစ်ထပ်ထိုင်အခုပြောတဲ့အတိုင်းပေါ့နော်သူပြောတဲ့အတိုင်းအဓိကတော့ဘာတော့ဆိုတာ emotional cognitive ဆိုတာကကိုယ့်ရဲ့စိတ်ခံစားမှုကိုယ့်ရဲ့ emotion နော် negative ဖြစ်နေလား positive ဖြစ်နေလားစိတ်ဓာတ်ကျနေလားစိတ်ဓာတ်ကတက်နေလားပုံမှန်ဖြစ်နေလားကိုယ့်အတွက်ပဲတွေးနေလားတခြားလူရဲ့ perspective သူရဲ့ ရှုထောင့်ကိုပါတွေးချင်တဲ့စိတ်ရှိလားသူတို့ရဲ့ပြဿနာကိုပါစိတ်ဝင်စားလားအဲ့ဒါမျိုးတွေသူ analyze လုပ်တယ် sensitive အဲ့လို sensitive တဲ့ခါမှာအုံနောက်ကိုလည်းတခါလဲfMRI ဆိုတဲ့စက်ကြီးနဲ့နောက်ဆုံးပေါ်စက်ကြီးနဲ့တပုံရိုက်ကြည့်တာပေါ့ကရုဏာတတိပဋ္ဌာန်ခြေခံနဲ့ကရုဏာတရားထိုင်လာတာကြာလာရင်10 ပတ်အတွင်းမှာ10 ပတ်မပြည့်သေးဘူး2 ပတ် 3 ပတ်လောက်ရှိလာရင်အုံနောက်ကပို့ပြီးတော့ထူလာတယ်တဲ့အုံနောက်ပါတယ်ထူရဆိုတာပါတော့ကျုံတယ်လို့ခေါ်တယ်လေအုံနောက်ကျုံသွားရင်မှတ်ဉာဏ်တွေမိတ်သွားတယ်တငယ်ပြန်တယ်ဉာဏ်မကောင်းတော့ဘူးအသက်ကြီးလာရင်အဲ့လိုဖြစ်တတ်တယ်လို့တော့သိပ္ပံပြန်တယ်အရင်တော့အဲ့လိုပြောတယ်အခုကျတော့အသက်ကြီးလည်းပဲတတိပဋ္ဌာန်တရားနဲ့ကရုဏာဘာဝနာကိုပွားများတယ်အဲ့ကရုဏာကိုကိုယ့်ရဲ့လုပ်ငန်းခွင်ထဲမှာယူပြီးတော့အသုံးပြုတယ်ဆိုရင်နံပါတ်1အကျိုးနှစ်ခုတည်းမှာနံပါတ်1က emotional cognitive ဆိုတဲ့ကိုယ့်ရဲ့စိတ်ခံစားမှုကိုပြစ္ဆုတ်ပန်တဲ့မှာကိုသိတယ်ပြစ္ဆုတ်ပန်တဲ့မှာသိတယ်တချို့လူတွေမသိဘူးပြောမှားဆိုမှားမှသိတယ်တချို့ဆိုရင်ပြောမှားဆိုမှားပြီးတော့မသိနိုင်သေးဘူးတချို့ကြတော့ထောင်ထဲခါကျမှသိတာတချို့ထောင်ထဲကြောင့်လည်းမသိသေးဘူးအဲ့ဒါတွေဖြစ်တယ်ဒါကတော့ကိုယ့်ရဲ့ emotion ကိုသိတယ်ဆိုတော့နောက်စကလုံးတစ်လုံးကတော့ EQ တဲ့ emotional quotient EQ ကောင်းတယ်ကရုဏာတရားထိုင်တယ်အဲ့ဒါဘယ်လိုလုပ်သိတော့ဓာတ်ပုံရိုက်ကြည့်ခံကြတော့ဒီရှေ့ကအုံနောက် prefrontal cortex ကသူဟာit gets thicker ဆိုတာထူလာတယ်အားကောင်းလာတယ်အဲ့ဒါကနောက်တစ်ခုက social cognitive ဆိုတာကကိုကလူအတိုင်းထဲမှာနေတဲ့ခါကျတော့အများနဲ့အလုပ်လုပ်ရတာကိုဘက်ကိုအများနဲ့ရှုပြီးတော့တခြားလူတွေရဲ့ရှုတောင်တခြားလူတွေအလို
ရလူတွေဒုက္ခကိုကိုစိတ်မဝင်စားဘူးဆိုရင်လူလောကထဲမှာနေရတာဒီပုဂ္ဂိုလ် social မဖြစ်ဘူးလူမှုရေးမကောင်းသူပြဿနာတွေအချင်းချင်းတက်မှာလူလောကရဲ့ပြဿနာကိုဖြေရှင်းပေးဖို့နေတာဒါအများပြဿနာကိုပါသူဖန်တီးလိမ့်မယ်ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဒါကြောင့် behavior psychology ဆိုတာလူတွေရဲ့အပြုအမူကြည့်ပြီးတော့လေးလာတဲ့စိတ်ပညာပေါ့အဲစိတ်ပညာရှုထောင့်နဲ့ကြည့်တယ်ဆိုရင်ဒီလူတွေက pro social နဲ့ anti social အဲ့လိုခွဲနေတယ် pro social ဆိုတာကအများရဲ့အကျိုးကိုလိုလားတယ်ပေါ့ယရဏတုတ်ပရိယတတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဆိုရင်လောကထစရိယစိတ်ရှိတယ်ဖျားအလောင်းရဲ့စိတ်အများကြီးအကျိုးကိုတွေးတတ်တယ်အများအကျိုးတွေးတတ်တယ် anti social behavior ဆိုတာက anti ဖြစ်တယ်နော်အများကိုဆန့်ကျင်ပြီးတော့တွေးတယ်အဲ့လိုပုဂ္ဂိုလ်ဒါကြောင့်အဲ့လိုခွဲနိုင်တယ်တဲ့တတိပဋ္ဌာန်နဲ့ကရုဏာပွားများတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လေ့ကျင့်ထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြတော့ဟိုနောက်ကပို့ပြီးတော့ကောင်းလာတယ်မကဘူးဘာဖြစ်တုံးဆိုတော့အများရဲ့ပြဿနာကိုပါဝိုင်းဝန်းဖြေရှင်းပေးခြင်းနဲ့စိတ်ရှိတယ်အဲ့ဒါကိုပဲကရုဏာလို့ခေါ်တယ်ဒါကတတိပဋ္ဌာန်ခြေခံတဲ့ကရုဏာကိုတက်ပညာရှင်တွေပြောတဲ့ဟာအခုနောက်ဗီဒီယိုတစ်ခုကတော့ဒီကရုဏာကိုလူမှုပြဿနာဖြေရှင်းတဲ့နေရာမှာတကယ်အသုံးပြုတာကိုပြောပြမှာဒါကတော့အမေရိကန်နိုင်ငံကclinical psychologist Dr. Tim Dew video and how to do thang sip do ne samben isang ne karuna ne sai karuna ne na เพราะว่ามันมาเปลี่ยนตั้งหันถึงกรุณาแล้วนะเอากว่าเจ้าเลยในนาการต่างงานเอากว่าเจ้าเลยเตียนเขาแก้ไขปัญหาในตัวของคนนั้นไหลนะมันได้ลาดเนี่ยอันนั้นได้เป็นที่เมืองอเมริกันห้องว่าดร. Tim Dewเนี่ยมันได้ลาดกว่าตัวอย่างมันหลายอันนะในเขาอ่อนกันถอดด้วยทางอัน Okay, true story. 8 friends gathered around a backyard dinner party in Washington, D.C. They're celebrating a restaurant one of them had just opened. It was about 10 p.m. There's a fellow there named Michael. He had his wife and daughter, and he was talking to his wife when he noticed a hand and the barrel of a gun come between them. A man of medium build in a clean sweatsuit stepped up and pointed the gun at his daughter, and then pointed the gun at his wife, and looked Michael in the face and said, "Give me your money or I'm going to start effing shooting." And it was an odd coincidence that no one at the party had any money. So they started casting around, trying to figure out what they were going to do to dissuade this man, and the first thing that they came on was guilt. What would your mother think of you? Didn't work. I haven't got any effing mother. So now it's tense. And Michael's looking around and he's saying, compassion is power. Compassion is not what you fall back on when force fails. Compassion, if done deliberately, can turn enemies into allies. And when that happens, you're solving different problems. ให้มันหลัดหนีซึ่งหือในเอากรุณาใส่แก้ไขปัญหาที่เมืองอเมริกันในปัญหาในกี่คนลำในคนเขาเนี่ยมันมีมาหึงนะมันปีมันอ่านปากมันเมื่อเร็วก็ตึกมีอยู่ก็ก็มันยอมกว่าที่เดียมันยอมมาทีละที่ยอมมาทีละอันในหลัดนี่ มันตั้งสุดแต่มันหลัดเปิงเป็นเต้3 อันแท้
อันเป็นที่เมืองวอชิงตันดีซีที่ซีแอตเทิลแต่คำหนึ่งนั่นมีโอยโกะนะมีคนเปียดโกะเป็นโอยโกะกันเขากินเลี้ยงกันที่เสียงเขาได้ร้านอาหารในเขานั่นโกะนะเป็นเจ้าร้านเป็นเจ้าของร้านอาหารนั้นเจ้าของเสียงพักนั้นมันจังหาปืดเย้าในกีนั่นเหจังหาปืดร้านนั้นเย้าเหกับในใครห้องโอยโกะโอยเสียมากินเลี้ยงเนี่ยเขาเปลี่ยนโกะเขาดึกกินดึกจุกเหอุบกันกินไหวมือพ้องนั้นมีคนชายกองเข้ามาเอากองพดงาลูกอ่อนกองแห่สำดังนางยิงกองนางยิงนั้นเป็นมีเจ้าเสียงนั้นหล่อนยิงนั้นจำเป็นลูกมันเจ้าเสียงนั้นเป็นห่อจิวห่อไมเคิลก็ว่าเขาทำก็เขาอยู่หิ้มกันเนี่ยมันเอากองในงาไมเคิลงาเจ้าเสียงนั่นเนี่ยแล้วงาเจ้าเสียงนั่นจะงาหลอนนั่นเลยทั้งเมฆนั่นเนี่ยมันลัดมันว่าดีเจ้าเสียงซื้อเนี่ยเอาเงินมามีกาก็เอามาพันกันออกมาพันกันมันเหมือนส่วนก็เบอร์เขายึดขาดเนี่ยนะขาดบันนะก็บนนั้นในเขามีตัวเงินมีว่าเงินในมือเขาจ้างเอาสั่งปันครับในเขาเปียดก้อนนั้นก็ว่าสุยาไปเฮ็ดจังไหนเพราะสุเฮ็ดเดียวไหนถูวนถึงน้ำเมสุลุเมสุที่ไรน้ำลูกตาลูกนึกเก็บเป็นมันขึ้นวนถึงเมฆเหรอเลยมันอย่าไปเฮ็ดจังนะมันเสียใจว่ามันไรอ่ะอย่าไปลาดความน้ำเอาเงินที่ออกมาแค่เขาวนเสียงเหี่ยมไหนมีนางยิงกองมาอันไหนเขาถึงกินโจกกันเนี่ยเผื่อถ้าสูดีเอายิบกองอะไรมั่งเขาจึงไหนถ้าสูนั่งอะไรกินโจกซ้ำห่อนะเพราะว่าซึ่งในเจอในปีนกับคำเดียวคนก่อนเอากองมาในท้องให้เขาก็เอากอกหวายมาปั่นมันก็กินจำเขาเอาชีสเนี่ยเป็นน้ำนมแคบนะเอานั้นมาปั่นมันกินจำเขาอยู่หลายแต่ได้สู้กันกินเนี่ยมันคนเนี่ยมันสู้นะเพราะมันมีเจอเมตตาเนี่ยมันสู้กันกินก็ไม่คนอันมาเฮ็ดเช่นนั้นที่เขาในเผื่อได้เขาเองกับวนให้ที่มันเขาสมวนเช่นนี้วนมันเดี๋ยวมีปัญหาหูเฮ็ดเช่นไหนเลยสู้มันกินเลี้ยงกินจ้อมเนี่ยนะเขาจ้อมปาตีเนี่ยเขามีเปียดเกาะมันเป็นคนที่เก่ามันกินไหวจ้อมเขายาวกอกแทมแคบไหนย้อนแทงกองเอากองงาเขากองก็เอาใส่ในในทองพอเย้ามันด้วยนาคนเช่นนี้ว่าเช่นเมืองเขาเนี่ยเพราะว่าเขามืดกันนั่นเองเขากอดกันเนี่ย